Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome to my channel, Fadoli. Iya, jangan lupa subscribe dan nyalakan tanda lonceng untuk mendapatkan informasi terbaru dari channel ini. Sorry ass DJ. Bumerang na. Bumerang. Weh, Mama, sede na pita tappana. Iya. Besar, besar. Iyo, ya kan besar onnang ero, besar gare. Ini nasi menu itu cap. Baik. Itu protokol kita. Ceppi si pale kereng. Iya. Ceppi si nasappa tau. Engka kata mattampu ko tu hena. Napoi pecappi e. Iya. Kiss dulu, kiss. Kiss dulu. Lalu sini. Iya, iya. Di YouTube ini. Tersebar. Siapa tahu engka rezeki. Rezeki apa? Mau apa kau kepanakan ni? Rezeki goda. Halo guys, rezeki apa guys? Ih. Iya, amin. Iya, amin. Nggak cocok tau di. Iya. Aku masar tadi limo kian kan catami nomor HP na roh. Iya. Hah? Ikor kuda sih kan rambu kunasangi. Najinna matasso ini kasih he. Iya. Halo semuanya, hai guys. Jangan lupa like and subscribe. Jolo masih mana? Kayak kalau mini jolo. Cuma mau nikah, betul ya. Pengaji itu, pengaji jolo, pengaji. Cantik ya pengaji. Nak kasih lo mana lo? Kada penggemar capi. Hah? Iya, anggota. Matu mukki na marigaga. Purani bettung rane ga? Purani bettung rane? Purani siap berciuman? Halo guys, ini lagi sesi pemotretan. Ya. Oke. Silakan apa dulu satu kali baru sini. Kasih ini minum. Iya, sang pengantin pria lagi menunggu giliran sambil memainkan kipasnya. Ya, oke, tahan dulu. Lagi, lagi, lagi. Dan tetap buang pandangan. Ya. Senyum, senyum. Lagi. Ya. Oke. Oke. Capek dah? Kesini ya. Capek. Hah? Purani ga? Purani? Nasi pina piga ini? Hah? Nasi pina piga ini? Iya. Ayo, rekam. Wih, tette itu ko model to, apalagi model ero, ya sih. Iya, mau model itu, tekko pada kecil. Iya, kan? Lagi gua rekam mati kau. Oh, guys. Ih, tahu gaya. Oke guys, inilah para putri duyung-putri duyung yang sedang beristirahat. Iya. Putri duyung yang lagi kandas. Apa dia dapat saya di video ini masih ini? Ini fotografer handal, guys. Tapi gara ta fotografer na di. Nalemu kisawera matu lo. Jolo, alang aja di 200 foto. Dui sisabbuna alani labbina, ayo labbina. Hei, mau ni dia masih. Iya, mau masih. Iya. Istirahat. Ya. Oke. Ini nah, tak keburu pos. Ya, satu, dua. Lagi, lagi. Ya. Oke. Ya, ganti boy, ganti pemain. Kurang dua. Agak tuh ini, MC pindah. Iya, Putri Duyung yang pendek, Putri Duyung. Tambah ya lo. Pas-pas si jero ya apa he? Ini nggak jero he? Ah, iya. Apa deh koe? Apa koe? Allah, betul kan dotoro? Sering banget, sering banget kena taruh. Iya, Ramon, di Pajinna ini. Iya, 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 cila. Iya, gondrong, iya. Iya, Pajinna gondrong. Iya, Pajinna gondrong. Wah. Iya, iya, iya. Iya, itu. Oke, oke nih. Oh iya, iya, pagar kertas. Kita. Iya. Mana baju, mana baju? Taman itu saya ke surga. Masker sini, Mondri, masker bolong. Kira mati, Mondri, pakai Mondri, apa cela? Iya, sih, ya. Kira masker bolong. Iya, cedde, cedde. Kemeja biru. Itu yang kemeja biru. Kemeja biru. Jago, jangan lupa itu. Oh, iya, jangan lupa ya, no. Ya, jangan lupa ya. Buka masker, gue. Iya, buka masker. Pura ni, kamu teko ki? Tunggu di. Ya, 5 jam. Iya, berikan semangat. Tambah semangatnya. Ya, ibu, ibu. Ya. Aja na pato-mato mino. Lari mana lagi? Wah. Oi, mette-mette ye. Ke mana ngoko? Ya. Alena kata di rumah. Alena kata di rumah. Ke mana? Alena lingkungannya. Alena lingkungan. Sini kau cepat ya. Cepat. Masuk televisi ya, cepat. Ini habis cepat ya. Jangan gigi tangan, jangan gigi tangan. Ya, supaya masuk televisi itu ya. Tidak lihat capitnya itu ya. Panjang lagi daripada capitnya bapak. Oh. Oi, bintang pa tidak goyang. Weh, kasih masuk televisi itu. Kasih naik tangannya, pisi itu kan. Iya, kasih naik tangan. Wah. Oke. Esta bilang terima kasih, Om. Ama-ama. Ah, ini starringnya. Ya, nah, itu loh, nah, ya. Itu loh, nah. Aja sudah belum kumpul, weh. Belum kumpul, nah. Jadi nori gaga sekali-kali tuh. Oke, ini lagi mamode, guys. Iya, Pak, dia kasih suplai. Jadi ini dia sini ya. Ini lagi maddondo, baby. Itu apa susu tahu? Apa susu kaki na pita matu na rasa gitu? Itu ya. Apa susu kan kan? Iya, ini sudah dipasusu jadi sudah bobo, guys. Hei.